Oh, you said it's like staring at the sun. Man, what? That was intense, bro. Like, I didn't want to speak because I didn't. It was like so palpable. Like, I'm having a delayed reaction. Woof. They love each other. I mean, I said, okay, I'm gonna do this, so I'm fixing to do this. Oh, it already has subtitles? Or are they saying, wait, how does that work? Are the subtitles built in, or? No, I think I got okay. Thank you for day 2. You guys are most welcome. You guys are most welcome. Now, I'm finna get into this Lookmhee Sonya joint. I've seen certain clips and highlights of this interview, and I think that this interview is going to help me get to know them a little bit better, but I also think it's going to highlight the level, the depth of their love for each other. And I'm not saying that they are not friends, but what I am saying is that they are in love with each other as friends. I'm not making it romantic. That's not what I'm saying. But there are such things as, like, I mean, I'm not making it non-platonic. There are such things as romantic friendships. They very much give me Easy and Natalie vibes. I'm not gonna say they're gonna end up like Easy and Natalie, right? But the way that they love and romance each other as friends says that they are deeply in love with each other as friends. I'm not trying to make it anything more than what they say it is, okay? That's not what I'm here to do. But I'm very interested to see. Okay, Klaus, love you, Stink. But I'm very interested just to see how this is going to give me a little bit more insight with them. Because they were bought. Like, I've seen a few people do these TEAYII talks. And TEAYII is very good at pulling out of people some things. And, and all the clips that I have seen from this, they just look like every clip that I have seen from this interview, and I haven't seen them all obviously, but I've seen a lot of clips from this interview. They are all basically just like love declarations. You feel me? Like they are literally love declarations. So with that being said, let's get into this. I am not going to be stopping it a lot, obviously, unless they say something really, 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 really poignant that I want to point out. Otherwise, we're just going to watch it and enjoy it. You know what I'm saying? Because this is 48 minutes, and I don't want to make it super, super, super long. Okay, so let's go ahead. You said they're the younger version of Tanya Ning to me. BFFs through thick and thin, marriage and divorce. I can see that. I can see that. Tanya and Ning, if y'all don't know who they are, they were part of the they're a more mature GL couple. What was the name of the series they did, y'all? Something about night, something, I don't know. But I reacted to it, and then they came out with a second season, and it has it featured somebody that I don't necessarily care for, so I decided not to react to it because that person was prominently featured throughout the season. Yes, the two of us, exactly. Thank you. So I really enjoyed the first season, however, and so I could see them. I could see that like that because to me, I get that if you watch some of their behind the scenes and how they are with each other in real life, they have a romantic friendship too, but they're not together. They have a romantic friendship. Yeah, they was in Deep Night the series and the two of us. Thank you. I knew Night was the first series, and then Deep Night was the one where they actually played lovers. All right. Anyway, let's get into it. This is Lookmhee Sonya, TEAYII's talk. ขอบคุณหมีที่ทำให้ซาร่าอยากเป็นคนที่ยิ้มเป็นทุกเรื่องจริงจริงขอบคุณซันย่าเหมือนกันที่หมีรู้สึกว่าบางทีหมีแบบไม่ได้อยากแบบทำตัวเองให้ดีขนาดนี้แต่หมีรู้สึกว่าการที่มีซอนมันแบบมันต้องไปด้วยกันนะแง่แง่แง่ขอบคุณที่มีเรื่องหลายๆเยอะแยะเข้ามาทำให้รู้ว่าเรารักกันมากขึ้นไปอีกได้ด้วย
trying not to stop it, bro, but like already, right? Like โอเคสวัสดีค่ะ like already, ลู right? กหมีสัญญาเป็นหนึ่งในคู่ที่ทุกคนรีเควสว่าแบบพี่เตยอยากให้พี่เตย TEAYII is so fly มาแล้วก็ไปทำกันบ้านมาเล็กน้อยว่า I'm probably butchering her name, ว่า but เป็นคู่จิ้นใหม่มาแรงใช่ไหมเอาขออนุญาตจับ energy หน่อยนะขออนุญาตนะคะอีกคน I love TEAYII. She's so like me in this, like she's such an organic person in the sense that like I know some people may think she's extra because I know a lot of people think I'm extra too. Definitely don't give a fuck. That's not something Aquarius is care about. I love being extra, but she's a very sensitive person when it comes to energy, spirituality, emotions, mindsets, and different things of that nature. I would love to see Inglat, Ling Orm. I would love to see them sit down. And I know that Freen did an interview with TEAYII, but it was just a one-on-one. I would like to see Freen and Becky sit down with her, especially after everything that they've been through. You know what I'm saying? So like, I hope more people go on TEAYII show because I like Chairs to Share is a good one too. That one pulls a lot out of people. แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นใครทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย หนูลูกหมีนะคะก็คือเราเพิ่งเล่นซีรีส์แอฟแฟร์รักเล่นกลค่ะแล้วก็เป็นหมอวันซึ่งก็มีคนรู้จักจากซีรีส์เนี่ยแหละ โอเค สัญญานะคะค่ะเป็นนักแสดงจากเล่นกลเหมือนกันค่ะรับบทเป็นเสียงเพลงค่ะ โอเคอุ้ยชื่อน่ารักนะเสียงเพลงบรรเลงยังไงดีโอเค Oh, is that literally what that means? It means music? บรรเลงยังไงดี Sing, playing. Wow, that her name literally meant music. เลยนะพี่จะถามมาถามง่ายเลยวันนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ ใครตอบก่อน หัวใจมีตอบกันมีตอบกัน หัวใจเหรอถ้าของมีเองก็ให้เป็นกราฟแบบมีให้เป็นสีเขียวแล้วกันมีรู้สึกว่าสุขภาพดี เพราะว่าตั้งแต่แบบใช้ชีวิตมารู้สึกว่าแบบรายล้อมไปด้วยครอบครัวที่ดีเพื่อนที่ดี แล้วก็มันอบอุ่นอ่ะมันรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะว่ามีความรักที่ดีสุขภาพที่ดีเรื่องความรักอะค่ะ Yeah, they're both very family รู้ oriented. สึกว่ามันแบบมันเห็นภาพ ใช่ค่ะ เหมือน energy เราช่วงนี้อะไรเงี้ยมันเป็นประมาณไหนก็ตั้งแต่เรียน acting แล้วเนาะมันแบบมันสื่อได้ดีของฉันว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันค่ะแต่ไม่ใช่น้ำเงินเข้มมันเป็นสี Oh, it's like a bright ที่ blue? ชอบอยู่แล้วแต่ว่ามันจะออกเข้มนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้แบบ Yeah, no, baby, like a sky blue is her favorite color. That's right, baby ความ blue. คาดหวังของแบบตัวเองด้วยแล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อถามเป็นเรื่องการเติบโตมาดีกว่าอยากรู้ว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันอยู่แล้วไหม ถ้าตัวหมีเองอะคือศูนย์เลยใช่เพราะว่าหมี I know I said I wouldn't stop it, but I had to stop it here because remember what I told y'all? I said this when I first started reacting to Lookmhee Sonya. If you're a Lookmhee Sonya fan and you have been tuned in since I first started reacting to them, then you remember I said this. I said that Lookmhee did not want to act. I said that I'm not going to say she didn't want to act. Acting was not her passion. It was Sonya's passion. She wants to cook. So it's almost like they're taking turns. They're like, okay, because they got to do everything together apparently. So it's almost like they're like, okay, so we'll act first so that you can do your thing, and then we'll open up our cafe so that we can do my thing. That's deep. That's deep. That's deep. เรียนจบเทปมาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการแสดงเลยแล้วก็เหมือนมีโอกาสได้เคยเข้าไปแคสตอนช่วงมหาลัยก็รู้สึกว่าลองไปแล้วไม่ชอบเพราะว่ากลัว She said she didn't like it. So she did say she didn't like it. She said she tried to do it when she was in a university. She tried auditioning and everything like that, but she didn't like it. She was camera shy and everything. She was nervous. She just didn't. She preferred working behind the scenes and being happy in the kitchen. So she quit. เราทำงานแบบเบื้องหลังอะเราชอบคิดอยู่ในครัวเราแฮปปี้กว่าก็เลยหนีออกมาพอหนีออกมาปุ๊บก็มีโอกาสมาใหม่ในช่วงนี้แหละจบมหาลัยแล้วก็มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่เชนก็เลยลองแต่พอเรียน acting ไปจริงๆอะคือมันสนุกมันมากกว่าการแสดงมันคือเหมือนแบบเราเอาตัวเองเข้าไปแบบใช้ความรู้สึกอะบางทีเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เรารู้สึกสนุกอะตรงนี้มันสนุกก็เลยแบบอยากลองทำก็เลยเปิดใจดูความยากที่สุดของการเป็นนักแสดงคืออะไรการที่มีจุดยืนของตัวเองแล้วแบบบางทีอะการเป็นนักแสดงเหมือนเราเป็นของสาธารณะ Having your own standpoint while being a public figure, bro. หลายๆอย่างบางทีคอมเมนต์ฟีดแบ็กอะมันไม่ได้เป็นพลังบวกได้ตลอดเวลามันมีลบบ้างมันมีการแบบคอมเมนต์ที่ไม่ถูกใจเราบ้างหมีว่าสำคัญเลยคือแบบจิตใจอะคือว่าเข้มแข็งไม่พอ
บางที That part I keep trying to tell y'all you cannot do this social media or celebrity shit ใช่ดรา if you ม่า weak หรืออะไร minded ก็แล้วแต่ไม่รู้สึก you ว่า see what happens to the weak ones ถ้ามีแวบหนึ่งที่เราแบบไม่แข็งแรงเลยอะเรามีสามารถเป็นซึมเศร้าได้นะมีคิดว่าแล้วก็มีโอกาสด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟมากแนะนำ singing bowl ทุกครั้งที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนใจไม่รู้จักสันหรือเปล่า Yo them singing bowls are the truth bro พี่ใจว่ามันช่วยได้มากคือมัน I want somebody to teach me how to actually do it the right way though cause I don't know how to like you know what I'm saying like I want somebody to show me how to actually do it the right way but normally what I do is I just pull the tones up I pull like the tone up ปัจจุบันเราอยู่ในแบบ it does help me meditate and focus my mind พอมันเยอะมากอ่ะเราไม่สามารถรับได้ทุก voice หรอกเมื่อก่อนเราอาจจะฟังคนไม่กี่คนรอบข้างบางคำพูดของคนรอบข้างยังมีผลต่อจิตใจเราเลยแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ฟังคนรอบข้างเราฟังคนรอบนอกแล้วรอบนอกไปอีกแล้วนอกไปอีกอ่ะมันโหดมากสำหรับคนที่อยู่ท่ามกลางที่คนรู้จักเยอะๆอ่ะลองดู singing bowl ช่วยได้เยอะเคยได้ยินอยากลองถ้าเกิดความกลัวถ้าเกิดความแพนิคถ้าเกิดเรื่องกระเทือนใจปุ๊บอะลองทำดูหรือเปิดใน YouTube ก็ได้จริง Yeah, see? She said you can even find it on YouTube. That's what I do. I just go straight to YouTube and I just type it in, you know what I'm saying, singing bowls, and that's how I normally concentrate. ทำใช่ป่ะตอนเนี้ยทำบ่อยค่ะแต่ว่ามันช่วยมากช่วยเรื่องหนึ่งคือความเครียดและนอนหลับด้วยคือถ้าเป็นคนหลับยากมากจะชอบหาอะไรดูอะไรค่ะแล้วก็ singing bowl น่ะคือฟังบ่อยค่ะบางทีก็ฟังเสียงฝนเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยบำบัดจิตคือเอาจริงต่อให้ทุกคนบอกว่าอย่าไปฟังคำพูดไม่ดีเลยมันยากใช่ที่ไปทำ exhibition It's hard to tune out the white noise sometimes, like the negativity. ทุกวงการมีดราม่า You just gotta keep, but you gotta be adamant. เรารับมือยังไงถามเรื่องผัดความฝันด้วยจริงมีความฝันเรื่องเกี่ยวกับเป็นนักแสดงอยู่แล้วไหมอยู่แล้วค่ะ She said yeah since I was young she wanted to be an actress อันนี้มันคือนักแสดงตอนเด็กๆเลยค่ะไม่รู้เลยคือแบบมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการจริงๆก็คือ Damn she was 6 or 7 จะแบบ yeah she really been doing it ใช่แบบแม่เป็นคนแบบว่าพาไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีโมพาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแคสเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะที่แบบแคสโฆษณาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบนี่คือนักแสดงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรียนจบมหาลัยแบบเป็นสายแสดงเลยปะยังค่ะตอนนั้นคือจริงหนูอยาก She said I wanted to be a flight attendant so they both went to school for something else Lookmhee went to school to be a chef Sonya went to school to be a flight attendant and then they both ended up being actresses แต่ว่าก็คือช่วงก่อนหน้านั้นก็มีแบบทำแบบถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสายเรียนที่หนูเลือกเรียนคือไปเป็นแอร์ได้เลยใช่โอเคแล้วจุดพลิกผันที่ทำให้ต้องเป็นคู่เนี้ยมาเล่นด้วยกันเพราะอะไรอะแบบผู้ใหญ่ได้บอกไหมหรือว่าเคมีอะไรในตัวเราให้เหมือนกับเขาบันเทิงก็แต่อยากรู้ใช่จริงๆที่ได้ยินมาทั้งหมดอะก็คือเคมีนะเพราะว่าจากที่ฟังจากผู้ใหญ่อะเขาบอกว่าเขาเห็นเรา2 คนอะอยู่ด้วยกันมาตลอดก็คือก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์นี้แล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่ามันเป็นความงุ้งงิ้งของผู้หญิง2 คนอะซึ่งหมีก็ไม่รู้ว่าเขามองจากอะไรนะแต่ว่า So that's interesting So because remember they were friends before they were casted So apparently the boss I'm assuming they mean director who scouted them out noticed them first and how they were with each other and was like oh yeah she now Lookmhee is saying well I can't tell what they saw but they saw something and girl of course that's called chemistry so she tried to downplay it you know what they saw they saw how romantic your damn friendship was that's what they saw and they was like oh these two who looks at 2 women friends and goes they would make great lovers they would make great lovers in my show Stop playing เวลาเราอยู่ด้วยกันเราจะตัวติดกันแล้ว Stop playing เขาคงเห็นจากตรงนี้แล้วก็ลองเอาเราไปแคสแล้วบังเอิญว่าตอนแคสก็ไม่ได้แคสกับใครเลยก็คือแคสด้วยกันเองอีกเล่นบทนี้ด้วยกัน Yeah they just auditioned together for those roles because they knew มันเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคนนึงมันมีความแบบหวานคือทางนี้จะมีความเป็นผู้หญิงสูงมากกว่านิดนึงส่วนนี้เป็นแบบคนลุยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถามคำพูดที่มันดูยากนิดนึงแต่จริงไม่ยากความสวยงามของความเป็นมนุษย์ในOh, what's the beauty of humanity that you see in each other? Oh, that's a deep question. ก็รู้สึกว่าความเป็นตัวของตัวเองของหมีค่ะมันทำให้คนชอบหมีอะไรค่ะแล้วเราชอบอะไรในตัวเขาหมีเป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่าถ้าพูดได้ด้วยทุกเรื่องคือครั้งแรกเลยที่
ก่อนหน้านี้ไม่ได้สนิทกันเลยแต่ว่าที่มาสนิทเพราะรู้สึกว่าถ้ามีเซนบางอย่างที่รู้สึกว่าคนคนนี้มี energy ที่แบบที่ดีอะไรค่ะ Told you everybody love Aquarius เรื่อง bro แบบส่วนตัวเขาฟังดูแล้วเขาดันแบบจริงๆถ้าเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยเขาส่งแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาดันแบบเทคแล้วก็แบบเหมือนให้คำปรึกษาเราได้ดีมากๆแล้วก็เหมือน That Aquarius ทำให้ boy เรากลับมาแบบแฮปปี้ได้อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นเลย That's crazy she said she could make her happy again even though they weren't even close จำได้ตอนนั้นเหมือนหมีอยู่บนลู่วิ่งเฉยก็วิ่งบนลู่วิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วคนนี้เขาโทรมาแล้วด้วยความที่แบบเราไม่ได้เคยโทรคุย She said they had never even really called each other คือ before เรียน acting ด้วยกันจบค่ะก็คือแยกย้ายไม่มีการแชทหากันเลยขนาดเนี้ยแล้วอยู่เขาโทรมาเขาก็เล่าหมีอยู่บนลู่วิ่งต่ออีกชั่วโมงนึงอะโดยที่แบบ I stayed on the treadmill for another hour just talking อย่างเงี้ยหมีแบบว่ะคนเนี้ยเขากล้าที่จะเปิดเผยความแบบเป็นส่วนตัวให้เขาให้กับเราก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนกำแพงที่มีอยู่มันหายไปเลย Wow that's งงป้าว่าทำไมเป็น it's amazing that they instantly connected one conversation out of the blue Sonya calls Lookmhee up next thing you know that was enough that one bruh I don't know anybody that I had one conversation with and was like oh we're besties now that's wild they literally had one conversation the walls came down and then they never walked away from each other they just got that it was love at first sight but just like on a friend level it was literally love at first sight but like on a friend level or love at first talk I'll say it like that not love at first sight because they had already seen each other but it was like love at first talk right conversation their first real conversation because she said we ain't never even talked to each other like that before I do my wife look stop พอสนิทกันแล้วหมีถามแล้วทำไมมันถึงเป็นทำไมถึงโทรมาล้ออะไรงง she said after they got close she was like why you call me ที่อยู่เฉยแบบณวันนี้ต้องเป็นเราเท่านั้นอะมันเป็นหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกอะไรแต่ว่า she said I don't know what the feeling was หายเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบคือตอนทุกวันนี้ก็เป็นค่ะแล้วแบบเหมือนมันดีขึ้นเรื่อยๆด้วย Wow มันเครียดอะไรสักอย่าง she said I don't know what made me call her girl that was fake for sure คือหมีทำให้แบบเรื่องเครียดแบบมันอะไรสักอย่างหนึ่งโทรไปคุยกับหมีหรือพิมพ์แค่พิมพ์ระบายกันคือหมีทำให้แบบเรื่องเครียดนั้นแบบมันตลกขึ้นมาได้อะ That's a natural ability. That's a natural ability that Aquarius have. Y'all know how I am. I can take anything and make it funny. Y'all have literally sat here and watched me do it. It doesn't matter how stressful the situation is. It doesn't matter how serious the situation is. It doesn't matter how detrimental or how traumatizing the situation is. I can literally make anything funny. Anything. I think Libras. I'm gonna say I think that air signs in general are good at that because we're not as emotional as everybody else unless it's a Gemini. We're not as emotional as everyone else, and so we're pretty good at pulling people out of their deep emotional states. ฝั่งลูกหมีบ้างอะไรคือความสวยงามในตัวเขาที่เราเห็นก็เป็นความแชร์ริ่งอ่ะเขามีเยอะมากหมายถึงว่าตัวหมีอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พอมีความเป็นตัวของตัวเองสูง She's an only child, so well, I think with her mom she's an only child, I think, right? บางทีแบบความใส่ใจอย่างเงี้ยเขามีเยอะกว่าหมีแบบมากการที่แบบถามถึงความรู้สึก That's the Aquarius. She said, I don't be caring about people's feelings. เขามีความรู้สึกแย่นะแต่เขาก็จะมาถามเราว่าเขารู้สึกแบบเรารู้สึกอะไรนะตอนนั้นรู้สึกแย่ไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างคือมีการแบบถามไถ่ตลอดส่วนตัวหมีบางทีเลิกงานบางทีหมีก็จะแยกอะไรเงี้ยแต่เขาบางทีเลิกงานเขาจะแบบมาถามว่าแบบรู้สึกยังไงวันนี้เป็นไงบ้างหรือว่าแบบเครียดเรื่องอะไรไหมคือแบบซึ่งมันเป็นเรื่องแบบเล็กแต่ว่า Oh, you mean like playing? Remember when Juan walked in on episode 5 carrying that NDA phone? I don't care what y'all like. That phone was an NDA. Cause she straight accosted Shorty. She kissed her for you ain't asked my permission. Where's the consent? She was like, yeah, here. She was like, don't file no reports on me. Just take this new phone. But anyway, that's how playing was. That's how playing was. She could read Juan without Juan saying anything. She could tell when something was off. She was like, what's going on? You look stressed today. She was like, you know what I'm saying? Type stuff. Like, Geminis have our moments, damn it. Yes, y'all do. I love to hate y'all and hate to love รู้สึก y'all. ว่าทำงานได้เรื่อยๆทำงานด้วยกันได้ยาวๆเลยเพราะว่ามันคือแบบมากกว่าพาร์ทเนอร์ของการทำงานคือพาร์ทเนอร์ของแบบชีวิตอะของเพื่อนรู้สึกว่าตรงนี้เขามีมันน่ารักมันแบบเรื่องของแบบชีวิตอะของเพื่อนรู้สึกว่าตรงนี้เขามีมันน่ารักมันแบบมันมีความเหมือนแบบมีเพื่อนผู้หญิงเลยอะคือก่อนหน้านี้หมีไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงในชีวิตมีประมาณ2 คน 3 คนไม่เกินนอกนั้นเป็นเพื่อนผู้ชายแล้วเพื่อนผู้ชายมันจะมีความแบบลุยๆไม่ได้มานั่งถามกัน All her friends are guys except for 2 or 3 girls.
That's literally my DNA makeup, bro. You're gay. I can't tell nobody what they are, but like I feel like I'm listening to my own stuff. That's me. All brothers, all male cousins, all male friends except for Shayla, Candace, and Ty. That's wild. That's wild. Like that's definitely giving lesbian. Like I'm just being honest. Like that's definitely like that right. That's awfully lesbianic. That's awfully lesbianic. I like the way you said that. Like come on, bro. Like แล้วว่าแบบเฮ้ยมึงวันนี้รู้สึกยังไงแต่คนเนี้ยเขาเป็นแบบนี้มีรู้สึกว่าดีใจเลยที่เป็นเขาอะไรเงี้ย look me. อะไรคือสิ่งที่เราเป็นห่วงในตัวอีกคน ถ้าไม่เคย She said, "What's something you worry about another person?" Sonya immediately laughed. ถ้าไม่เคยพูดกันเลยของพูดที่ If you never said it before, say it now. Ooh, we about to get that. Okay, we about to get down. คิดว่าความอิโมชันแนลในตัวของหนูกับหมีค่อนข้างสูงค่ะสูงมากเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่รู้ว่าหมีเป็นเหมือนกันไหมแต่เราสัมผัสได้จากแบบอะไรหลายๆอย่างที่ทำงานมาด้วยกันคือแบบไม่ว่าเราจะไม่โอเคแต่เราจะทำว่าเราโอเคทำไปก่อนใช่เพราะว่าแบบหมีไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจิตวิญญาณในการที่บางทีเรามาแสดง She said they both have an issue. She said, but we're more sensitive now. She basically was saying like they are both very sensitive, emotionally sensitive, but they also both don't talk about it. Like they'll act like nothing's wrong when something is wrong. And so even though they can communicate and they do communicate well, they don't communicate all the time. And that could be something that's a good point to bring up as something that you don't necessarily care for about your relationship. แล้วก็มีความว่าแบบบางทีพออยู่หน้างานเราต้องคือด้วยความเป็นนักแสดงเราต้องสตรองไปก่อนแต่บางทีที่ห่วงเลยสำหรับหมีนะกับสอนก็คือเรื่องความแบบ emotional stuff behind the scenes เป็นฟีลแบบคือบางทีซอนจะเป็นฟีลแบบเหมือนเขารู้สึกง่ายแล้วก็ไวส่วนถ้าโมเมนต์นั้นเขาเหนื่อยหรือเขาเครียดเลยคือดูออกเลยหมีไม่รู้ว่าใครดูแต่ว่าหมีดูออกว่าแบบโอเคคนเนี้ยเงียบไปแล้วบางทีทำงานอยู่เงียบไปแล้วหมีรู้สึกว่าคนเนี้ยต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยเป็นคือคนที่แบบเซนซิทีฟง่ายน้อยง่าย easily anger easily emotional Chaz cause she an air รู้สึกง่ายเราก็เลยแบบห่วงแต่โชคดีเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนพูดเลยใช่หนูเป็นคนที่รู้สึกอะไรเราพูดเลย She said yeah I speak up when I feel something วันนี้แบบเบื่อรู้สึกแย่จังอะไรเงี้ยแต่หมีเป็นคนไม่พูดยังไม่พูด but me don't speak up that's that Aquarius บางทีสมมติว่าถ้าถาม I'm not gonna stop again that's that Aquarius อะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้วแบบโอเคไหมไม่รู้แต่ว่าก็เคยแบบมองกันในกระจกแล้วร้องไห้ด้วยกันมาแล้วอะไรเงี้ยที่เราไม่พูดอะไรกันเลยใช่ก็รู้สึกว่าโอ้มองกันในกระจกแล้วร้อง I'm sorry what we've even cried together looking in the mirror without saying anything to each other. Well, what the hell brought that on? Dog, what? Hold on. So but we've cried together. What scenario? I'm trying to think of what scenario I would be with my friend in the same mirror, crying, not talking, but staring at each other. That is intimate. Thank you, Mickey. That is extremely intimate. Like, that's really intimate. Like, are you serious? Wow. That's beyond. First of all, I've never even heard of that. Child, I'm gonna have to put that in one of my books. Let me write that down. Shit, I like that. I'm about to put that in one of my books. They inspiring me. Child, how they inspiring me to write a love story and they supposed to be best friends? I am tired of these bestie baes. I promise you I am. But I'm putting that in. What cried together in the mirror but don't say a word? That's gay. That is wildly gay. I don't think I've ever heard anything that gay from two friends. เหมือนเครียดแล้วก็แบบเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยถ้าเราไม่ ฟิลทวินเฟลมป่ะThis joint is moving around. Stop it. เหมือนแบบอีกคนรู้สึกอีกคนจะรู้เลยว่าอีกคนรู้สึก แต่ถ้าว่าหมีรู้แล้วถ้าก็รู้ว่าหมีเป็นอะไร Child, my pants done rolled all the way up. Hold on. Like, I'm sitting here and I'm like, bro, why my joints? Pants done rolled up. All right.
had to get myself together ไม่ต้องพูดกันสักคำเลยจริงบางทีวันนั้นที่เราแบบถ่ายงานเสร็จอะใช่แล้วแบบตีหนึ่งอะหรือสักอย่างไม่หรอกจริงวันนั้นที่เราแบบถ่ายงานเสร็จอะใช่แล้วแบบเราไม่ต้องพูดกันสักคำเลยจริงบางทีวันนั้นที่เราแบบถ่ายงานเสร็จอะใช่แล้วแบบตีหนึ่งอะหรือสักอย่างไม่เราก็แบบเข้าไปเปลี่ยนเสื้อกันในห้องน้ำคือแค่มองหน้ากันผ่านกระจกเลยนะเท่านั้นแหละกอด Lookmhee knew we was gonna be wondering. Okay, so they got done. That Lookmhee knew that. You see how Lookmhee provided context? Because I was about to say. So Lookmhee said that basically. She said basically this must have been so. Nope, this is something different. Never mind. กอดกันแล้วร้องไห้เลย So you guys just รู้สึกว่าวันนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมาอยู่นะความแข็งแกร่งของคู่เราคืออะไร Never หนู mind คิดว่ามันคือการที่เราคุยกันทุกเรื่องใช่ค่ะหนูไม่มีความลับกับหมีเลยใช่แบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าคุยสิ่งที่แบบเราพูดกันตลอดเนาะว่าแบบการทำงานกัน2 คนอะบางทีมันต้องมีปัญหากันอยู่แล้วแหละคอนฟลิกต์แบบอะไรก็แล้วแต่บางทีจากภายนอกด้วยจากกันเองด้วยเราพูดกันตลอดว่าแบบเราต้องคุยนะถ้ามันมีปัญหาอะไรอะถ้าวันหนึ่งสุดถ้าจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอะหมีขอให้มันเป็นการแยกย้ายที่ดีอะค่ะ If we got to separate to grow, I want it to be a good separation. I don't want to separate because I want. Yeah, that's how I feel too. Any friendship I've ended has never ended on bad terms except for like one, I think. I don't end friendships on bad terms. When I feel like we're growing apart, I just go my way. You know what I'm saying? And then like if it's meant to be, then we'll find a way to reconnect. But if I feel like we're still very disconnected and on different paths, then I'm just not gonna entertain a reconnection. You know what I'm saying? But like, that. ถ้าวันหนึ่งเราจะแบบจะทำเวของเราหรือจะแยกย้ายกันไปอ่ะเรา If y'all just best friends, why would y'all go? But I mean, I broke up with my best friend, so I guess that พูด happens. เลย เฮ้ยทำไมถึงมองถึงจุดนั้นเลยอ่ะ See, okay, I'm glad that she asked that. TEAYII, I'm glad she asked that because she said, "Why are you thinking so far ahead?" Because that's essentially what I was about to say. Like, why are you? That's literally what I was about to ask. Like, why are you projecting that y'all gonna separate? For what reason would y'all separate? You know what I'm saying? Like, I don't know. But clearly TEAYII picked up on what I picked up on too. แต่ละคู่อาจจะไม่ได้พูดกันแล้วพอมันถึงจุดนั้นจริงๆมันกลายเป็นแตกอ่ะใช่ซึ่งหมีกลัวมากก็รู้สึกว่าเราหาตรงกลางกันค่ะหมายถึงว่าคือต้าก็มีความฝันของตัวเองหมีก็คงมีความฝันของหมีเหมือนกันแล้วนะวันนี้เราเป็นพาร์ทเนอร์เราทำงานด้วยกันเรากำลังเดินไปด้วยกันนะวันหนึ่งถ้าเราต้องแยกกันก็อยากแบบให้คุยกันว่าจะไปในทางไหนที่แบบเราไม่ใช่แยกกันแล้วแบบต่างคนต่างไปโดยที่เราไม่ได้คุยกันเลยคุยกันแบบตลอดเลยจัดผมอีกแล้วเอาเจลไหมได้คุยกัน Nah, it's the fixing her hair. Get her together. That's right. Get your girl together. I mean, get your girl like your actual girl, not like your girlfriend. Right. Look, listen to my babe's gel. Let me do your beauty. ต้องถามว่าพี่เตยเจลยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าของแฟนขอด่าขอโทษจริงขออนุญาตเมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการขอหน่อยค่ะให้ปาดกันเองหนึ่งทีดีกว่าช่วยหน่อยผมชี้ฟูนิดนึงผมชี้ฟูเพราะมันไม่มียี่ห้ออยู่แล้วของใครของแฟนไม่มีจริงเปล่ายี่ห้อ Your babes. ปาดได้เรารายการเราเรียวๆอยู่แล้วมีตรงนี้นิดนึงนะตรงกลางเนี่ยตรงกลางอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกลางเลยกลางกระหม่อมอะค่ะกะใช่กลางกระหม่อมซ้ายลูกหมีปาดทุกเส้นเป็นเส้นที่ไม่เคยเห็นโอเคลูกหมีปาดทุกเส้นยกเว้นเส้นที่เคยเห็นโอเคยังของเธอถูกต้องเฮ้ยนิดนึงตรงกลาง She said yours is perfect. เยอะมาก She just wanted. She wasn't nothing wrong with Lookmhee's hair. Sonya just wanted to do that back. There was literally nothing wrong with Sonya's hair. Lookmhee just wanted to do that back. Like, come on, bro. ของคุณลูกปัดนะคะ Come on, bro. Come on, man. โอเคต่อ Like any excuse, right? มัวแต่ PR เจลต่อคุยกันทุกเรื่องใช่โอเคคราวนี้พี่เตยถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องมุมมองความเชื่ออยากรู้มุมมองความเชื่อในความรักของแต่ละคนว่าแต่ละคนมีความเชื่อในความรักยังไงบ้าง What kind of beliefs about love do you have? ก็คือแบบหมายถึงว่าถ้าเชื่อในความรักมีรู้สึกว่า
คนที่จะอยู่กับเราจริงๆอ่ะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกว่าใครเข้ามาแบบด้วยเหตุผลอะไรบ้างแต่ว่าชีวิตจะหนีเชื่อว่าชีวิตมันจะแบบคัดกรองคนที่ energy เดียวกับเราให้เข้ามาอยู่กับเราจริงๆสุดท้ายแล้วนะต่อให้แบบวันนี้เราจะมีเพื่อนสัก100 คนแต่ถ้าถึงเวลาเราโตขึ้นกันกรองไปขึ้นมันก็คงจะเหลือเท่าที่เราแบบYeah, facts. I agree with that. หนีเชื่อแบบนั้นสินเสมอ Birds of a feather flock together type joint, yeah. แล้วใครที่กำลังเจ็บปวดกับการที่วันนี้เพื่อนลดน้อยลงอยากพูดคำหนึ่งว่าไม่ต้องตกใจเพราะว่าเวลามันจะคัดกรองคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอสิ่งที่เวลาให้เราตลอดเวลาคือความจริง What time always gives us is truth and change. Ain't that the truth? That'll preach. ภาพความจริงว่าวันนี้ Change will lead to the reality of who stays with us when we're suffering. ใครอยู่กับเราเวลาที่เรามีปัญหาใครที่เราจะเป็นคนโทรไปแล้ววันนั้นน่ะเพื่อนจะมีหลายรูปแบบมากอยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าว่าคนนี้เป็นเพื่อนแบบไหนอีเวนต์ตัวเราเองเราเป็นเพื่อนแบบไหนกับเขาพี่เคยผ่านโมเมนต์ที่โคตรซัฟเฟอร์ว่าเฮ้ยเราต้องแฮนเดิลทุกคนเลยเหรอแล้วตอนเด็กๆเราจะมีเพื่อน 20-30 คนนะแล้วเราทุกคนเราจะเรียกทุกคน Yeah, 20-30 friends. You call everybody a friend, child, please. I've had acquaintances, but I ain't never had that many friends, child, please. I've always been able to keep my friends to one hand. 1, 2, 3, 4, 5. If it's more than that, no thank you. เหมือนกันคือความรู้สึกเรื่องความรักมันก็เป็นฟีลแบบคนที่อยู่กับเราได้จริงๆหรือว่าแม้ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอะไรค่ะเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย She's saying the exact same thing Lookmhee said. energy เดียวกัน She said the exact same thing Lookmhee ก็เค said. ยเจออันนึงในหนังสือแต่จำไม่ได้ว่าหนังสือเล่มไหนแต่เขาบอกว่าคนที่อยู่กับเราจริงๆเราแบบอยู่กับเราในทุกข์ในสุขอะคือเพื่อนแต่คนที่แบบผ่านมาในชีวิตอะคือพวกก็เหมือนที่พี่เตยบอกเวลาเขาจะคัดกรองแบบคนที่เป็นเพื่อนเราจริงๆให้ยังอยู่กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย Yeah. โอเค Nah, that's real. ฤดูกาลความรู้สึกไหนที่เราหวาดกลัวที่สุดถ้าเปรียบอาจจะเปรียบเป็นฤดูกาลแล้วค่อยโยงเข้าเรื่องก็ได้หวาดกลัวที่สุดเหรอคะเช่นยกตัวอย่างของตัวเองก่อนนะพี่เตยเป็นคนเมื่อวานเพิ่งมีสื่อสัมภาษณ์พี่เตยออนไลน์เขาถามว่าความสุขวันนี้คืออะไรพี่เตยตอบเป็นคำตอบที่ใหม่มากแล้วไม่ได้คิดเลยดันตอบเขาไปว่าตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าวันนี้จะทำอะไรOh, waking up and know what I'm gonna do today is happiness for you. เราไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรแล้วมันว่างเปล่าแล้วบางทีลืมด้วยซ้ำว่าวันนี้เราเป็นใครผมน่ากลัวมากอ่ะพี่เตยว่านั่นคือไม่เคยผ่านทุกโมเมนต์อกหัก Heartbroken until I forgot myself. ลืมไปเลยว่า Thankfully, I ain't never been through that. Child, please. เราจะตื่นมาแล้วเราจะทำอะไรกับเขาพี่เตยว่าช่วงนั้นจะ Imagine me heartbroken, child. You, not me. โหมกันหน่ำมากจน Never that. แล้ว I've ไม่มี literally วิธี never been ทำให้ตัวเอง heartbroken. แห้งแล้วไม่มีวิธี enjoy กับ sunshine ในวันต่อไป Ain't never been dumped. เพราะว่าฤดูฝน I've never been dumped, never been heartbroken. ฉะนั้นกลัวว่าการแสดงมันเป็นความสุขของเราแต่กลัวว่าวันหนึ่ง I don't think I've ever been. I know I haven't ever been like deeply in love. I've loved people I was with, just didn't love them ตอบ deeply ได้ enough. เรียวๆมันเคยค่ะแต่ในเรื่องของหน้าคือฉะนั้นกลัวว่าการแสดงมันเป็นความสุขของเรา She said acting is my happiness. เราจะไม่อยากทำงาน I'm afraid that one day I'll wake up and not want to do it anymore. ตอบได้เรียวๆ She said, has that ever happened? เคยเกิดขึ้นไหมตอบได้เรียวๆมัน Probably. Yes, it has. Trust me, listen. That happens with everybody. Even when you find your passion, right? My passion is my writing, it's my content creation, it's just doing what I do. I have struggled. And I've gone into slumps, and I have had to pull myself out and talk myself back up and be like, Nikki, you know you got this, you can da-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 da. You know, this is what you want to do, this is what you love to do, this is what you're passionate about. And you almost got to find or reinvigorate your inspiration again, right? And that's all that is. So it's just because it's your passion and just because it's your happiness, it doesn't mean that you're going to want to do it every single day, right? Because if your passion is your profession, then it's still work. And even though you're more likely to enjoy doing your profession when it's your passion, you still, like anybody does, get tired of work. You know what I mean? เอาอะหมดไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ See, there were times when I was burned out. That's what she's talking about, being burnt out. หรือว่าแบบเราทำต่อไปแล้วมันได้อะไรวะอะไรเงี้ยมีค่ะ Yeah. ทางที่แบบคือเจ้า And that's a constant thing. Exactly. That's a constant thing. Literally. พ
ราะมันแบบมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วเรามีความสุขมากๆที่จะทำแต่เรากลัวว่าแบบวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราจะไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยพี่เปยเคยเป็นอันนี้ฝากเหมือนพี่คุยกับน้องแล้วกันรู้สึกว่ามนุษย์ไม่ต้องกลัวการเบิร์นเอาท์เพราะวันหนึ่งมันจะมาถึง Yeah, it's gonna happen. That's what I'm มัน saying. มีช่วงที่เราเดินแล้ว That's great advice. แล้วมันมี You're gonna get burned out. That's right. ดูวิวระหว่างทางทั้งที่เรารู้ว่าจุดหมายมันสวยมากแล้วเราอาจจะเคยเป็นคนที่ enjoy ระหว่างทางมากๆแต่ณวันหนึ่งมนุษย์มีสิทธิ์ไม่อยากเดินได้บางทีอยากเคลื่อน That's right. You got the right to do whatever you want to do. อยากจะชี้หน้าจุดหมายว่าฉันไม่อยากไปแล้ว Go in different directions. Do what you feel like you need อี to. วินาทีนั้นน่ะเรามีหน้าที่อย่างเดียวคืออย่าไปเชื่อมันว่าเราไม่อยากไปไปทางอื่นบ้างลองทำให้ตัวเองหลงทางดูบ้างเผื่อเจออะไรที่สวยเหมือนกัน Ooh, she said, try a different path, try getting lost. Maybe you'll find something equally beautiful. That reminds me of how, like, my mom, when we were younger, she used to, in order to, this is obviously before cars had built-in navigation, but she used to, like, get lost on purpose so that she could find her way back home. And I never, as a kid, I never understood it, but as an adult, oh shit, did y'all hear that? God dang. As an adult, I actually really, really understand it. And believe it or not, there is a sense of clarity and course correction that comes with intentionally losing yourself, like intentionally getting lost, but not being panicked or stressed or being anxious about it, but taking the time to learn more about your surroundings, to broaden and expand your area of or your territory, right? And so, like, the way that TEAYII is explaining it, I 100% agree. Like, sometimes it's okay to take a different path and intentionally get lost. Like, try getting lost out there and you might find something equally beautiful. Like, my mom would find an equally fast, safe route, right? Or equally timed route home that she didn't even know existed because she chose to get lost on purpose. So now we have multiple routes home. We can take this route if it's raining or that route if it's not, and this, that, and the third. So, you know, like, this is actually really, really, really great sound advice. That's actually really great sound advice. จำไว้เลย And my mom literally used to do that on purpose. เพราะมันเป็นเรื่องจริงมนุษย์มันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้มันมีอยู่จริงเราไม่ได้เห็นค่าในสิ่งที่เราไม่ในสิ่งที่เรามีนะบางคนอาจจะบอกโหวันนึงฝันอยากเป็นนักแสดง It takes a lot of patience and maturity to do that. Agreed. ทำไมรู้สึกแบบนี้ถามตัวเองค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติม Humans can feel empty, yup. And my mother always tells me you cannot pour from an empty vessel. เข้าใจจริงเพราะว่าแบบ You can't fill nobody else up if you're empty. จนวันหนึ่งใช่จนวันหนึ่งหมายถึงว่ามันไม่ใช่ช่วงมันมีหลายๆพาร์ทที่แบบเข้ามาในชีวิตเนี่ยแบบเหมือนที่พี่เตยบอกแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเราโฟกัสที่จุดหมายปลายทางมากเกินไปจนเราลืมดูว่าระหว่างทางมันมีอะไรให้เราแบบ That part, that's what I'm saying. Enjoy the surroundings. อะไรเงี้ยแต่แบบ Explore your surroundings. ปลายทางมากเกินไป Don't focus so much on getting there as much as, you know, on the destination as much as the รู้สึกว่าเป็นฤ journey. ดูฝนเหมือนกันแต่ว่าในฤดูฝนของนี้ก็คือเวลาแบบ Okay, I'm sorry, but we are literally 21 minutes and almost halfway through this, and every single one of their answers has been exactly the same. Wonder Twin powers motherfucking activate. Like, goddamn, y'all don't got no... They share one brain. Like, it can't just be me. They say the same things. They just say it like Lookmhee says it like Lookmhee and Sonya says it like Sonya, but they're answering. They have the exact same answers to these questions, bro. Like, I can't. Like, I can't do this with them. I just literally can't do this. กับฤดูฝน They stay twinning, right? My favorite bestie babies. ซึ่งปกติอ่ะเราเป็นคนที่แบบแอคทิวิตี้เยอะมากเราชอบออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่นมันก็มีวันที่เหมือนแบบเราหมดไฟในการออกไปข้างนอกรู้สึกว่าวันนั้นอะไร้คุณค่ามากเลยบางทีนอนตื่นขึ้นมาส่วนถ้าทำงานล่างยาว7 วันแล้ววันที่8อะอยู่บ้านเฉยๆอะบางทีมันรู้สึกไร้ค่าทั้งที่จริงมันแบบจริงทั้งที่จริงแบบจริงๆมันไม่ควรเพราะว่านี่คือเวลาพักแล้วไง Child, please. I definitely ain't got that problem. I promise you, I ain't got that problem. I got the reverse problem. She basically being like, she'll work 7 days straight and take a day off and feel like she's worthless because she's not out being active. Girl, please, I'm the opposite. I'll take 7 days off, work 1 day, and be like, bitch, I need a vacation. I've done so much today. I'm proud of you, Nikki. Take the next 10 days off.
ว่างเปล่าจังวะทำไมวันนี้รู้สึกว่าแบบไม่ productive เลยไม่ลุกขึ้นไปทำ I understand the unproductive piece though เราควรแบบเซตเราใจเย็นๆกับตัวเองบ้างวันเนี้ยควรได้พักแต่มันเป็นวันนั้นที่เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกแย่มากรู้สึกแย่มากว่าแบบเดินไปหาแม่ว่าแบบทำไมวันนี้ไม่มีงานเลยวะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าตัวเองไงเป็นเหมือนกันบางทีเหนื่อยมาแล้ว2 อาทิตย์ติดกันไม่ได้พักเลยวันที่ได้พักแพนิคใช่เข้าใจ Say on the day I get the rest, I'm in panic. Oh yeah, see, that's crazy to me. ใช่เข้าใจหมีรีบเลยขออนุญาตได้ค่ะโอเคเป็นหมีรีบเลยรีบลุกไปแบบทำอะไรสักอย่างซักผ้าตากผ้านู่นนี่นั่นรีบหาอะไรทำแต่ว่าบางทีก็ต้องเข้าใจตัวเองว่าเหมือนย้อนกลับถามตัวเองว่าจริงๆอ่ะตอนที่เราทำงานมาเราเคยถามนะว่าเมื่อไหร่จะหยุดวะอะไรเงี้ยI love the way Lookmhee and Sonya look at each other when they speak. You can tell that you can tell they really listen to each other. That's why their answers are always so similar. They สำหรับสายอาชีพอินฟูหรือนักแสดงอ่ะ they know each other very well and share a lot of the same ideologies. ว่างกลับกลายเป็นวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครต้องการเรามันไม่ได้ใช่มันไม่ได้จริงหนูจะรู้สึกไร้ค่ามากแบบเอ้ยทำไมวะต้องลุกไปทำอะไรสักอย่างน้อยแบบพับผ้าก็ยังรู้สึกดี You see how they talking? Now y'all see what I be talking about Thai people? You see how they talking? They're like, bro, no matter how much they work, if they take 1 day off, an hour off, they like, oh my God, I'm so unproductive. I need to get up and that's what I'm trying to tell y'all. When I tell you that Thai people they are the definition of, I'm a hustler, I'm a hustler. Wait, no, hold on. No, I was singing, I'm a runner, I'm a track star. Don't know why that came up, but they are the definition of every day I'm hustling. Every you know the song, every day I'm hustling, the Rick Ross shit. They are the definition of every day I'm hustling. Like there is no downtime for them. Like they've never done enough. They never worked enough. Thai people. When I say I admire their work ethic, I admire their work ethic on a whole cultural level. I mean that. Like these people work their asses off. They really do. That's why they said they all three sitting there talking something. We be panicking when you take a day off, but they all out here working hard as hell. พี่เตยเคยหาโซลูชันเคยเขียนคำว่าCan't overcome that Thai DNA, overwork and achieve. Exactly. มนุษย์ไร้ค่าได้อะแล้วทำไมวันนี้เราต้องมีค่าทุกวันเลยเพราะอะไรวะมันแบบมันซัฟเฟอร์มากเลยนะถูกต้องแบบมีวันหนึ่งที่จบงานไฟนอลแล้วเราเจอคน1,000 กว่าคนเลยที่แบบ Oh my God, over 1,000 people the next day. I was crying, feeling lost. แบบร้องไห้คนถามว่าแม่ถามว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ร่างร้องไห้แบบไม่รู้สึกเหงาอะไรเงี้ยเข้าใจYou had given all your energy up. เข้าใจคนอาจจะรู้สึกความทุกข์ตลกจังความทุกข์พวกเรา No, I get that. You're giving your energy up. มันเป็นเหมือน When you meet that many people. เป็นนักแสดงละครเวทีเวสเอ็นแล้วเขาพูดว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นนักแสดงคือวันที่ปิดโปรดักชันแล้ววันต่อไปไม่มีเสียงมือแล้วมนุษย์มักจะเสพติดHumans tend to get addicted to success. Yup. Yeah. I've never had that problem either though. Or voice. I don't care if anybody. I don't care about that clout. เราจะพูดอะไรกับตัวเองบางคนพูดเลยว่าวันนี้ทำไมไม่มีงานอ่ะเจ๊ก็เป็นถูกปะพี่เตยเคยเป็นอันเนี้ยพี่มองว่าเป็นโรคเลย I think this is an illness. Oh my god. มันคือเป็นโรคเสพติดการประสบความสำเร็จแล้วพอวันนึงหายจากโรคนี้ Yo, my hair is so long now that it just be like it literally be like this, like it just be marrying together, like I'm มีความสุขครอบครัวดูท้องฟ้าโง่ได้แบบนั่งมองฟ้าสวยดีจบ They just want to be together มันต้องบาลานซ์ไม่งั้นมันจะลดไปสู่อะไรหรือปะโรคซึมเศร้ามันลดถูโรคซึมเศร้าจริงๆพอโรคซึมเศร้าเกิดจากการที่เราเผลอลืมมองความสวยงามจนเราเสพติดกับมันแล้วบางทีเราฝึกการมองโลกในแง่ดีคือการฝึกฝนอีกพอยต์นึงการมองโลกในแง่ร้ายก็คือการฝึกฝนเหมือนกันพอเราฝึกให้ตัวเองเยอะๆมันกลายเป็น Yeah, when we practice too much it becomes an addiction. Facts. เราจะ move forward to สเต็ปต่อไปคือความภูมิใจบ้างตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ถ้าพี่ได้ถามว่าแต่ละคนภูมิใจในเรื่องอะไรอยากตอบว่าอะไรคะShe asked her what are they basically most proud of since they were born. จริงรู้สึกว่าแต่ว่าเยอะด้วยแบบใช่ She said I feel like a lot. That's right. ไม่มั่นใจในตัวเองแต่มันมีจุดเปลี่ยนในช่วงแบบของหมีถ้าจะเป็นมาประมาณมหาลัยรู้สึกว่าเริ่มยอมรับกับสิ่งที่เข้ามาแล้วไม่ว่าจะแบบแย่หรือไม่ดีก็คือยอมรับก่อนแล้วรู้สึกว่าพอยอมรับเป็นอ่ะ
พอมันเจอเรื่องแย่แล้วยอมรับปุ๊บพอมันเจอเรื่องดีอะรู้สึกว่าภูมิใจเลยหมายถึงว่าแบบเรา appreciate ตัวเองรู้สึกว่าต่อให้มันเป็นเรื่องโง่ๆนิดนึงอะรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองรู้สึกว่าอย่างเรียนจบมีรู้สึกว่าตอนแรกมีหาตัวเองไม่เจอว่าจะเรียนศิลปกรรมจะเรียนอาหารเรียนเชฟแล้วมีจบมาปุ๊บ Well, I feel like that's isn't. I mean, you know, that to me feels like it's a part of university life. Like I didn't go to you like I did, and then I went into the military, and then I got my degree. So like I obviously didn't have a traditional university lifestyle, but I feel like that's the whole point of college. Like the whole point of university, the whole point of college is to lose yourself and then find yourself because you're coming into yourself, you know, as an adult. That's your first real foray for most people. If they're fortunate enough, you know, college or university is your first real foray into the world, the real world by yourself as an adult. And so it is a very confusing time period, but it's also a very revealing time period for most people because it allows them to like you know discover themselves แล้วเราจบอันนั้นนะ and what they like and what they don't like, what their dreams are and what they aren't. เริ่มสเปนมันนี่กับครอบครัวได้หมายถึงว่าเริ่มจ่ายให้ได้เริ่มให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยเพราะว่าที่บ้านแบบซัพพอร์ตให้เยอะมากนู่นนี่นั่นจบมหาลัยไม่มีเงินเก็บสักบาทเที่ยวอย่างเดียวแต่พอมีวันนึงที่หาเงินได้ก้อนแรกจากการแบบถ่ายแบบนี่แหละดีใจมากๆรู้สึกว่าให้เงินพ่อแม่ไปเลยได้มา10,000ให้เขาไปเลย10,000รู้สึกว่าทำได้แล้วอะอันเนี้ยหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่มาเรียนการแสดงตอนแรกที่บอกตัวเองไม่ชอบแล้วพอเปิดใจเริ่มเปิดใจแล้วทำต่อให้ไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้อะแต่ความเปิดใจของตัวเองอะรู้สึกว่าเรากล้าที่จะเปิดใจแล้วอะแค่นั้นเราก็ bro now let me tell you this is actually wild. She went from not liking acting to becoming a chef and then getting back and then rediscovering her passion for acting only for her to meet Sonya. Cause when she got back into acting, she met Sonya and then she got she got Affair. But she met Sonya years before she got Affair. So it's funny, like it's funnily enough, it's almost like the acting wasn't meant for her. It was meant for Sonya, for her to meet Sonya. And them to walk this part of their journey together. And then, like I said, and then after they're done with this part of their journey, then they can move on to the next part of their journey. So it's almost like, you know, they're sharing this piece together of the acting and they'll share the cafe and everything like that, like they've always talked about, like they constantly talk about. แค่นี้ก็นั่นแหละจนวันนี้มาได้มาแสดงตรงนี้จริงทุกครั้งที่แบบจบงานใหญ่ๆอ่ะภูมิใจกับตัวเองตลอดภูมิใจกับพาร์ทเนอร์ตลอดเลยรู้สึกว่าขอบคุณที่แบบความกล้าในวันนั้นน่ะทำให้มาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะชอบคำหนึ่งภูมิใจกับพาร์ทเนอร์ด้วย Proud of my partner, yeah. ไปด้วยกันไม่รู้คือพี่เตยอ่ะ She said that they make her feel safe. This one, because they're bestie baes. สำหรับพี่เตยคือ how they make you feel safe? แต่ละคู่จะมีความรู้สึกต่างกันบางคู่จะรู้สึกว่าอุ่นจังเลย Like บางคู่จะรู้สึกว่า straight soulmates queen. นั่งสัมภาษณ์แล้วเขามี chemistry ที่มันเซ็กซี่จังเลยแต่คู่นี้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากๆ She said when I interview some couples feel warm, some couples feel like they have a sexy chemistry when I interview them. She said with y'all feel like y'all have created a very safe space for each other, and I feel that. And that's probably what the rest of us feel. That's why we're so enthralled with their beautiful friendship. It's because, like I said, it's romantic. Like I think they have created a safe space for each other because of how deeply they love each other and how they consider each other. And just like, you know, they're romantic. They're not romantic in a let's go together kind of way. They're romantic in a let me just love you in the most purest form. And I think that's what we sense. And that's why we want them to be together. Because when you look at love and it's this pure and unconditional, you want to see it like blossom to its fullest. You know what I'm saying? You want that joint to reach its max level. ว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากๆให้กันและกันเห็นอันนั้นโอเคของสัญญาของจะคิดว่าการที่ผ่านมาจะพยายามหมายถึงว่าพอเรามีความฝันแล้วเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วพอมันได้ทำจริงๆแบบภูมิใจมากๆรู้สึกภูมิใจตัวเองหลายอย่างแหละจริงๆที่ผ่านมาแต่ว่าที่ภูมิใจที่สุดก็คิดว่าแบบณวันหนึ่งเรามายืนอยู่ตรงนี้ที่แบบมีคน
ชอบเรามีคนรักเรามีคนรักพาร์ทเนอร์เราด้วยในแบบที่แบบเราไม่ต้องพยายามอะไรเลยแบบรักในแบบ She said, "No way, we don't have to try anything at all. Oh God, we be screaming when you just look at each other." ที่จะเดินไปตรงไหนแล้วแบบหนูเดินไปกับหมีหนูไม่กลัวอะไรเลย She said, "When I'm with me, I'm not afraid to go anywhere." หนูเดินไปกับหมีหนูไม่กลัวอะไรเลย She said, "When I'm no, I'm sorry." She said, "I feel like I'm not afraid to go anywhere." And then she said, "When I walk with me, I'm not afraid of anything at all." Look how Lookmhee looking at her. Bro, look at how Lookmhee is looking at her, dog. Look at how Lookmhee is looking at her. As she's saying this. มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนเราแบบภูมิใจในความเป็นตัวเองของเรานั่นแหละคือแบบพอเป็นนักแสดงที่แบบกลัวเลยคือแบบพอเราเจอแสงสีอ่ะมีกลัวว่าเราจะหลงเข้าไปตั้งแต่แรกเลยมีกลัวแต่พอแบบมีจุดอันนึงที่รู้สึกว่าก่อนที่จะเข้าในวงการหรือว่า That's an Aquarius thing. Fa said the same thing. I have said the same thing. I've always told whenever I like pray, I always ask God like keep me small in my own eyes, right? That prayer has really helped me because regardless of how many people know me or who says this or that or how many subscribers I get, I don't care if I 35,000 subscribers, 100,000 subscribers, 1,000,000 subscribers, it doesn't matter. This is Nikki. Y'all know. The people who have met me in real life know. This is, I'm not, I don't, first of all, you tell one lie, you gotta keep that shit going. I ain't got time for that. I am this person, regardless of the amount of people who know me, the amount of money in my bank account, or whatever the case may be. And that was a fear, though, when I first got into YouTube. I was like, okay, well, what if you do blow up and you do get this, that, and the third, you know, are you going to lose yourself? And that was something I was really worried about, to the point where I think I was almost sabotaging my success because I didn't want to get it too fast and like my head spin. And the next thing you know, I'm up there acting like a goddamn narcissist, okay? Like, yeah, there's a lot of things that I could have done. And I said this on this channel many times before. There's a lot of things that I could have done to make my channel grow way faster. There's a lot of content that I could feed into, but it breeds negativity. It breeds drama. It breeds trauma, and it's just not a space that I wanted to create for me and mine, y'all. You know what I'm saying? So like, I definitely 100% can tap in with Lookmhee on that when she was like, bro, I was scared that I was gonna lose myself in everything that I was, you know, in the glitz and the glamour, the lights and stuff. And I definitely felt that too. But that's why. But the people who are worried about that aren't the people who tend to fall into that trap. The people who don't be thinking about that, ain't worried about that, are the ones who tend to fall into that trap. So, like I said, like with me, with Fa, with Lookmhee, it seems like that's a natural thing where we all kind of feel like, you know, I don't want to lose myself to whatever this is. You know what I'm saying? At the same time, you don't want to be so fearful of losing yourself that you start sabotaging your success like I did. หมีจะเป็นตัวเองเท่าที่ทำได้โดยที่หมีจะเป็นตัวเองโดยที่ Always stay humble, down to earth, better for your character. That part, baby. เป็นตัวเองไม่รู้ว่าเราเริ่มจากตรงไหนเราจะเป็นนักแสดงที่ไม่สร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาให้ดูว่าเป็นใครก็ไม่รู้หมีจะไม่ทำงานโดยการสร้างให้เป็นคนที่จะเอาตัวเองเข้าไปเป็นด้วยมันรู้สึกว่าแบบถ้าคนจะรักเราหรือชอบเราก็อยากให้เขารักที่พวกเราเป็นแบบนี้คือขอให้แบบพวกหนูไม่มีเจตนาจะทำร้ายใครอยู่แล้วแค่นี้พอ That part, being yourself, don't trouble nobody. Yup. It can't harm anybody. ไปแบบส่งผลกระทบที่ไม่ดี And that's why from jump they came out and was like, we best friends, don't play all that stupid stuff. They was like, don't play that stupid stuff over here. And it's funny because we got to remind them. We normally have to remind them, hey guys, you're friends. So, you know, please stall all that out. Whatever y'all do in the privacy of your, you know, your humble abodes is between y'all. But when y'all do that shit in public, we be sitting there looking like, like we be sitting there like, bruh. We be sitting there like, bruh. Straight confusion. We gotta tell them you're best friends. You told us that, so please adhere to your own rules and regulations. Leave us alone. She said I pay all. What she said? She said nothing I'm proud of is that I pay the house electricity bill all by myself.
Oh, Sonya's just a baby. She's just a 2.6-year-old ไป baby. บ้านเองคนเดียว Same here. หนูจ่ายเดือนแรกหนูแบบ First month I paid, I was like, wow. บ้านเยอะด้วยอ่ะบ้านหลายคนอ่ะพี่เตยแล้วคือพอ There are many people in my house, right? คือหนูเป็นคนเดินเข้าไปแม่มาหนูจ่ายเอง She said shit. She felt she was flexing on him. คือมันก็เยอะในแบบครั้งแรกในชีวิตที่ทำงานอะไรเงี้ยแต่คือหลังจากวันนั้นจนวันนี้คือจ่ายอยู่จ่ายอยู่แล้วแบบซัพพอร์ตที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ย I know that's right. That do feel good. That does feel good. Listen. ข้าวอีกก็ต่อให้แม่อะไรอย่างเงี้ย Real wealth and success is when you can retire your parents and take care of your parents. Don't let nobody think. Don't let nobody trick you into thinking getting cars and clothes and having money in your bank account means anything. Real wealth, one, whispers, and real wealth can retire people that ain't just you. You can retire yourself and you can retire other people. My goal is to retire my mom before she retires herself. I should be able to do that within the next year or so. If I play my cards right and work my ass off, that's when I know that I will have achieved a level of wealth that I have been working toward, and then I'll start to build on that. That's going to be a whole different accomplishment in its own right. But if I can't retire my mama, if you can't retire your family, you can't buy your mama a house for her and doing all that other stuff, man, shut your behind up. You rich. You know what that mean? That mean it's here today and gone tomorrow. You ain't wealthy. Wealthy is generational. Wealth is generational. Rich, you just got it, you finna lose it. Period. Can't stand rich folk. Wealthy people I love. Rich folk, I ain't. I'm gonna be wealthy, not rich. มีความเป็นมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเป็นเด็กที่แบบเก่าล่าสุดเจ๊ก็จ่ายนี่ให้แม่เหมือนกันความรู้สึกนี้เลยก็เลยเข้าใจว่าแบบไอ้เด็กน้อย It feel good when you take care of your parents, bro. I don't care how much money my mom got in her bank account. She don't never gotta lift her, open her wallet when she with me, ever. แล้วมีตั้งไว้เลยทุกวันที่5เงินออกเท่านี้ใช่ทุกวันที่10เงินออก5นี้โอ้เยอะนะเยอะนะแต่สู้นึกได้เพราะแบบเมื่อเช้าเพิ่งจ่าย Not paid. She said just paid this morning. She said after paying, don't even look at the bank account. ไปต่อไปต่อทำงานไปต่อเราต้องกัดฟันเราต้องสู้ Right. เข้าใจนะมันเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆระหว่างทางเรามีสิทธิ์ภูมิใจอะไรแบบนั้นเรามีสิทธิ์ภูมิใจมีวันหนึ่งแฟนได้ถามว่าเบบีนี้ทำอะไรบอกเบบีนี้ I really hope and pray for their success, bro. Lookmhee and Sonya deserve so much success because you know it's so funny to me because people will invest, and I'm not talking about the fans. I'm actually talking about the entertainment industry now. The entertainment industry will invest in the fakest people ever, bro. But the people that be authentic and real, they be like, I can't sell that. And it's like, bro, you won't even put it in front of the audiences to realize whether or not they like it. You just won't promote it because you want something you can control. That's what I love about Lookmhee and Sonya is they really are authentic. And I think that's why even though regardless of how small their audience and their attention may be right now, I promise you, after Harmony's Secret, they are going to blow all the way up. I've been saying it, I'm going to say it, and then people going to go back and catch a fair, and then they going to be up there with the rest of them, you know what I'm saying, with the Inglots, the Lingorms, and the Freeing Beckys. Because I really think out of all of the new couples that have come, I feel like that came after Ling Orm, I 100% feel like Lookmhee and Sonya have the potential to be up there, top 4, top 5 tier, you know what I'm saying? And so, like, and maybe even start passing certain people just depends on how they go. You know what I'm saying? I really just hope for success for everybody. I hope at some point they all get to win the awards. You know what I'm saying? They all get they fair share. But yeah, I'm calling it. I'm telling you, the same way I did with Blank, people, they sleeping on them. Just like they was sleeping on Fayoko. And then by the time everybody started to catch on, they was like, I ain't even gonna get into an old stupid ass bitch. But anyway, I'm telling you, pay attention to Lookmhee and Sonya, and if you're not a fan of theirs, you don't have to be a fan, but at least appreciate their work. They are very good. And let me say this real quick before I press play again. I saw somebody say that the only reason why Lookmhee and Sonya blow up is because of their love scenes. Did you actually watch Affair, or did you just watch the love scene? Did you actually watch Affair, or did you just watch the love scene? Because they didn't even start kissing until episode 5. It's such an insult. You know what? No, call a spade a spade. Most
of y'all faves be stiff as shit in they love scenes. I'm sorry. It's the truth. It's the truth, bro. It's the truth. And y'all already know I ain't talking about Free and Becky. Y'all already know how they get down. They down. I love me some Free and Becky. But that, you know what I'm saying? But y'all already know. Y'all faves be stiff as shit. But y'all be acting like it be all this, that, and the third, cause they your faves. But you know y'all, you know that shit look awkward to you too. Stop. You knew it was awkward. You know that they're terrible at their love scenes. You know they are. It be mad awkward. You can tell they're choreographed. You can tell hand go there, this hand go. You can tell it's choreographed. Lookmhee and Sonya, one hit of quitters. They go in there and they film based off of the chemistry of the characters and the moment and everything like that, and then just their natural connection and bond and their safety and trust with each other, and then they just let the shit fly. Don't get mad at them because they naturally. Don't get mad at them because they naturally have great chemistry when they do sensual scenes. But let's not act like they ain't got they acting chops on, like, and they can't compete with the best out there when it comes to emotional scenes, fighting scenes, and all that other stuff. Like, stop. Like, stop. You feel me? So, with that being said, respectfully, right? Don't, bruh. Don't reduce or minimize, because if everybody just looked at love scenes, then some of your faves wouldn't even be considered as popular as they are. But because we don't just look at one facet, we look at the entire performance, the entire project, and the entire package, and we go, oh man, this was really well put together. And even though that could have been a little bit better, I still rock with it heavy. So it's actually really insulting to your people and to Lookmhee and Sonya that you would deduce any of these women's roles or their acting abilities and capabilities and their success to a single element of their shows. You feel me? Like, that's weird to me. Don't do that, man, because that's how the infighting starts with the fans and stuff like that. It's like, bruh, all of these women are amazing. They're amazing actresses and everything like that. And I know that they all have the ability to just show up and show out. So let's not be so deductive with our reasoning and being like, oh, they only good. People only paying attention to them because they can kiss good. Wow. Okay. That's insulting. Not so proud rolling around on the bed. Been there before. It's rolling on the bed, kicking your feet. คือมัน2 อาทิตย์ไม่ได้ทำไม่ออกจากบ้านทุกวันอ่ะวันที่เรากิ้งอยู่บนเตียงก็ภูมิใจป้า Look, you see it? Did you see it? ออกจากบ้านทุกวันอ่ะวันที่เรากิ้งอยู่บนเตียงก็2 อาทิตย์ You see it? ภูมิใจมากน้องกิ้งอยู่บนเตียงคือมัน You see it? Lookmhee needed that extra lingering touch. They recharge. They touch each other to recharge. I literally Whoever want to bring the prop to the stage, only allow it. Cái gì cũng làm cho chứ Hold, vậy? make sure. Em ơi em à. Prime example. Why she felt like she needed to put her testicles on Lookmhee and then grab her little finger is beyond me. But I'm going to choose the safe for internet explanation and say she just needed to recharge. Shorty just needed to recharge. You feel me? Just needed to recharge. That's all. 2 อาทิตย์ไม่ได้ทำไม่ออกจากบ้านทุกวันอ่ะวันที่เรากิ้งอยู่บนเตียงก็ภูมิใจป้าใช่เราต้องยัดเยียดความภูมิใจให้กับตัวเองทุกวันใช่ค่ะโอเคคราวนี้สเต็ปต่อมาพี่เราอยากถามเรื่องอนาคตความฝันที่ยังหลงเหลืออยู่ Dreams that are still remaining. They about to be gay again and they about to talk about their dreams together, I think. อาชีพนี้ไกลๆก็ได้แต่เราอยากทำกันเลยในวันนึง หนูคิดไว้อยู่แล้วว่าแบบว่าในอนาคตจะทำอะไรก็คืออิงจากสิ่งที่ชอบแล้วนะคะอยากเปิดคาเฟ่ค่ะ
ใช่คือเคยคุยกับหมีด้วยว่าแบบหมีชอบทำขนมใช่ไหมโอเคน่าชอบกินกาแฟเราชอบกินกาแฟเหมือนกันถ้าจะไปเรียนทำกาแฟแล้วให้หมีส่งขนมมาขายอะไรอย่างเงี้ยใช่จบวงการแล้วจะทำอะไรต่อจะทำอะไรต่อแล้วอยู่ด้วยกัน She said we've thought that far ahead about what we'll do after we leave the entertainment industry. That's wild, bro. They on some pretty Ling Orm type shit. Cause Ling Orm is built different. I'm not trying to interrupt what I got going on with Lookmhee and Sonya, but I'm just thinking about it. Like you look at Lookmhee and Sonya. Lookmhee and Sonya have been best friends for like going on 4 years now, and they've discussed their future plans for businesses together and different things they want to do together, and everything like that. But like Ling Orm like knew each other for like 2 seconds. It was like, give me a business and a bird. They knew each other for 2 seconds, and Ling was like, "Here's a business and a bird, Doug." Here go a business and a bird. Like, this is wild, bro. Like, just they talking about a whole ass cafe. Like, why would you? Like, why would you do this, bro? Like, they really sitting here talking about. They've already discussed what I have a question. If you have significant others, at any point, do they get a say so in what y'all finna be doing? Because like it's like, damn, what if y'all meet somebody or you already met somebody, you get married? What if you move somewhere? Is that not allowed to happen? Child, somebody need to ask some questions. I need some follow-ups. We'll be together. You see what she said? Talking about some separate. Now, 2 seconds ago, she was talking about some separation. Well, if we separate, we're going to have to go our separate ways one day. And then Thomas, look, yes, that far, what we'll do next. And then she telling us we'll be together. You see what I'm saying? Like, that's true. Ling Orm do also come from financial capabilities from now. But I'm just saying, a bird, though? Like, the business is okay, fine, I'll give you that. But a bird, though? Like, I'm certain one of them can afford a bird for the other one. You know what I mean? Like, bro, like, that's wild to me. We'll be together. She said that. Let people see what our real lifestyle is. Girl, this is the gayest part of it so far. Let me get him. Hold on. Let me get Octopus say, because this is the gayest part so far. We'll be together. Everything just got real good. Yeah. What? Oh, I thought she said something about them dressing alike. Okay, she said, yeah, maybe I'd like dressing up, so we'll sell clothes too. Ciao. แต่งตัวก็คือขายเสื้อผ้าไปด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยให้คนมันแบบเห็นไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ Let people see what our real เปิดร้านกา lifestyle แฟ is. ที่แบบ So what we seeing right ไม่ now? มีคนเข้าก็ไม่เป็นไรหนูกินทุกวันอยู่แล้วแต่แบบคิดไว้เลยว่าแบบอยาก TEAYII just sitting there looking at them. I'm trying to tell y'all, TEAYII is gay. If you didn't know that, she's gay. She has a very beautiful relationship with her fiance. They fell in love like hella fast. After dating for a year, got engaged, and now they're engaged to be married. I love them so much. Follow them both. They're very sweet, and they love each other out loud and so proud. I mean, love each other. You see the way TEAYII sitting there watching them? See, we gay. We know what we seeing. Even if they don't see it yet, we know what we be seeing. We know what we seeing. Even if they don't know what they seeing, we know. And this is wow. แกล้ง แถวบ้านพรก็ได้แต่ตอนซื้อที่นะ Probably around Son's house. You buy the land, I'll invest. อย่างได้เลยเหรอ She said, hey, can you do it like that? We'll split our parts. Like, ลูกเมีย ของมีเหรอของมีก็คือมีอันนึงเลยอยากทำตอนเรียนจบใหม่ๆก็คืออยากเป็นนักโภชนาการ I wanted to be a nutritionist in a hospital. เพราะว่า Oh, เรียนสายอา interesting. หารมาอยู่แล้วไงแต่ว่าก่อนจบมันมีคลาสหนึ่งที่เรียนเกี่ยวกับ nutrition superfood แล้วจริงๆตั้งใจ She won't be Dr. Wong เรียนต่อโทด้านนี้เพราะว่ามันต้องใช้วิทยาศาสตร์อาหารเยอะก็คือต้องวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นน้ำเหลืองแบบนี้กินอะไรได้ไม่ได้แล้วซึ่งเราก็เคยเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนาะที่แบบตื่นเช้ามาบางทีเห็นหน้าตาอาหารแล้วรู้สึกไม่อยากกินอ่ะแต่หมีรู้สึกว่าในเมื่ออาหารนะมันไม่น่ากินแต่ว่าเราเรียนอาร์ตมาเหมือนกันเราอยากใส่อาร์ตเข้าไปในอาหาร
เพื่อที่จะแบบพัฒนา Oh, she want to develop innovations to make food look more appetizing for patients in hospitals. That's actually kind of ซึ่ง dope. จะต้องไปเรียนต่อ That's different. Aquarius is always thinking out the เราก็ box. สนใจเราชอบคำนวณสารอาหารว่าอะไรกินไม่ได้อะไรกินได้หรือว่าอันไหนดีไม่ดีซึ่งบอกกับซอนตลอดว่าแบบซอนต้องกินโปรตีนให้ถึงเท่านี้นะจากน้ำหนักตัวอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่แบบคือบางทีตื่นเช้ามากินแจ่ว Oh, she like to eat hot pot. That spicy hot มี pot. แต่เห็ดแล้วไม่มีโปรตีนด้วยโปรตีนกิน She wakes up and how do you know when she มี wakes แต่ up? เห็ดมีแต่เห็ดแล้วไม่มีโปรตีนด้วยโปรตีนอยู่ไหนแล้วบางทีเป็นคน Hold มีแต่ up. เห็ด Just มีแต่เห็ดแล้วไม่มีโปรตีนด้วยโปรตีนอยู่ just mushrooms and spicy soup without protein. Where's your ไหน protein? แล้วบางทีเป็นคนขี้หนาวหงุด She หงิด gets ง่ายหรือว่า cold มันเกี่ยว easily, กับสาร gets อาหารนะ irritable easily. เดี๋ยว I ก็จะ think บอก it's เขาอย่างเช่นว่าวันนั้นเขากินโปรตีน telling all her เขา business. บอกโอเคเขารู้สึก stable ละอะไรเงี้ย หน้าตาสดใสเลยเพราะว่าไหนกินโปรตีนครบแบบชอบแต่งหน้าไม่ยอดอะไรเงี้ยจะบอกอุ้ยวันนี้หน้าตาฉันสดใสมากนี่ว่าอ๋อหนูกินโปรตีนมาครบค่ะวันนี้ I got enough protein today. คือ Mhm. ว้าวอ่ะ Damn, I need Lookmhee to give me a plan, a meal plan. น้ำตาลเยอะแย่จริง Wait, what you say? น้ำตาลเยอะมันแย่จริง And eating a lot of sugar is really bad. Yeah, it's really bad. Oh, she must be trying to get her she talking about some house so just asking for reference. Hey, I over there telling her stuff. ไม่ว่ายังไงก็เป็นผลเสียต่อ It ร่าง affects กาย blood, เพราะว่า yeah. มันเป็นอะไรที่แบบมีผลต่อเลือดมีผลต่ออารมณ์เยอะเกิน Affects ไป emo- อีก yeah. ซึ่งแบบอาหารปกติที่เราได้จากธรรมชาติส่วนใหญ่อะ Like มี fruits, น้ำตาลแฝ yeah. งอยู่แล้วซึ่งผลไม้เรารู้เนาะแล้วเขาบอกว่าปกติคนไทยอะจะกินต่อวันน้ำตาลอะเกินจาก Nah, that's true. Let me tell you why that's true. Because I took a cooking class with Vicky and everybody when we went to Bangkok, and that was what Chef Lecky said. Chef Lecky said that Thai people eat a ton of sugar. Like they put sugar in everything, yo. I'm telling you, they put sugar in everything, bro. And so they take in more sugar on a daily basis than most people around the world. Culturally, they do. And so Sonya, Lookmhee is 100% accurate about that. She's 100% accurate about that because I had a chef tell me that while we were in a cooking class in Bangkok. So yeah, Lookmhee is very intelligent. Of course she is. She's crazy. But Lookmhee is very intelligent, and it seems like she's very passionate about it, and she knows even like culturally what her people need from her. So I love that for her. I hope she's able to do that. I hope she is able to become a nutritionist, or she can even do it through the cafe that she opens with Sonya. She can design the food and then get contracted to work with the hospital type thing. You know what I'm saying? Or she can still design the food on the side and then just sell the patents of the meal plans or however it works. I don't know how that works business wise. Just sell the meal plans to the hospitals or something. เกินจากแบบที่ควรกินไปมากอย่างเช่นว่าต่อวันหนึ่งเราควรกินแค่6ช้อนชาซึ่งเราคิดดูว่าแบบ 6 teaspoons ชานมแก้วนึงอะมันเกินอยู่แล้วมันก็เลยมีผลกับอารมณ์สุขภาพน้ำตาลในเลือดคือเยอะมากน้ำตาลอะเขาบอกถ้าลดน้ำตาลได้อย่างน้อยก็แบบเกินจากมาตรฐานต่อวันครึ่งนึงอะเราจะเด็กลงเราจะแบบมีสุขภาพอารมณ์ดีขึ้นเยอะมากเลย Alright, I'm gonna have to do that. I ain't gonna คือมันจะพุ่ง But everything got sugar in it, bro. She talking about some 6 teaspoons. This shit probably got sugar in it. It's a pickled sausage. I'm from the South. I love pickled shit. It has this one got 3 grams of sugar, dog. Three grams of sugar. I'ma still eat it. I'ma still eat it, bro. What y'all know about that Tijuana mama? What y'all know about that pickled sausage, bro? I'm from the South. I love everything pickled. Pickled eggs, pickled sausage, pickled pig feet, pickled ears. I don't care. Pickled pig ears. ใช่แต่ว่าหมีก็กินนะคือหมีไม่ได้เข้มขนาดนั้นแต่ว่าถ้าน้ำตาลจากพวกแบบน้ำดื่มเนี่ยหมีก็จะคิดเยอะ She said, I'm not that strict, right? เลยว่าน้ำอัดลมเท่านี้มีน้ำตาลอยู่กี่ช้อนหมีจะจำได้หมดประมาณนี้เลย Nah, she's น้ำ wild. อัดลมที่มีคำว่าไดเอทซีโร่จริงปะมีผลปะ มีผลมันคือการหลอกสมอง It's tricking the brain into thinking we're getting sugar. เราได้รับน้ำตาล Yeah, I'm not a fan of เราหลอกจริงๆ Yup. เราติดน้ำตาล I'm not a fan of what do you call it, การ y'all? ที่กินพวกแบบ The synthetic sugars and stuff. เฮ้ยฉันกินแล้วฉันช่วยแล้วแต่จริงๆ Or like the sugar, the sugar substitutes or the zero sugar stuff. That stuff is. มันก็ไม่ดีอยู่ดีก็เลยแบบเป็นการหลอกสมองมากกว่า แต่ในนั้นก็จะมีน้ำตาลอยู่แล้ว มีน้ำตาลที่เป็นเหมือนไม่ได้ให้แคล Yeah, sugars that don't give calories, but it's just another type of sugar. That's what I'm saying, right? Yeah.
ก็เป็นพวกแบบเขาจะมี artificial sweeteners I can't stand them joints bro จำชื่อไม่ได้ สตีเวียอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นชื่อเขา แล้วมีข้อเสีย ก็มีข้อเสียก็คือเหมือนหลอด ข่าวเดียวกันอะไรนะ She said, yo, Tay, said, I'm trying to get my diet because she want her Coke Zero. It's her sugar. She want that Coke Zero. 4 grams equals a เรา teaspoon. กินได้แล้วกัน Oh, that's not bad then. You might, thank you. อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายบางทีเรา Thank you, Don. I'm gonna enjoy the hell out of that joint now that you told me that. Thank you, แต่ baby. สุดท้ายมันคือแบบ จริง ใช่ จริง ใช่มันจะโหยน้ำตาลมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ใช่ สังเกตถ้ามีกิน Nah, I'm not a fan of sweeteners. Not at all. Them joints are disgusting, and I don't like them. Give me cane sugar, pure cane sugar, bro. Brown cane. I prefer pure brown cane sugar, but just give me pure cane sugar, dog. I don't need all that extra stuff, bro. And and to be perfectly honest, I'd rather just buy sugar cane. Like if I could, you know what I'm saying? Carbs are sugar. Yes, they are, and I love me some carbs. หรือว่าเราทำรายการโฆษณากัน Right, do a nutrition food show on God. She said actually that would suit you. นี่เป็นตัวเคสสตัดดี้ให้หมีแบบวิเคราะห์ เทอาหารได้แต่ถามว่าถ้าลงมาหนูกินแบบ 0% อยู่ดีแต่ว่าแต่หนูอะใจแข็งไงหมายถึงว่าถ้าหนูจะกินแค่นี้คือแค่นี้แต่ว่าแบบไม่ไปหาน้ำตาลอย่างอื่นกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกไอเนี่ยอีกข้อนึงไอหมู3 ชั้นอะ หมู3 ชั้น She said pork belly. Yo, that pork belly be banging too. Ooh, that pork belly is good, bro. That fried pork belly. ใช่ป่ะ And they sell that joint ส่วนถ้า everywhere. เขาเขียนว่าหม่าล่าน้ำมันใช่ไหมปกติอ่ะเขาจะใช้น้ำมันพืชใส่เข้าไปเลยก็คือเหมือนถึงว่ามีเครื่องเทศหม่าล่าแล้วเติมน้ำมันพืชเลยคือปกติเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าน้ำมันพืชมันไม่ค่อยถ้าเทียบกับน้ำมันจากสัตว์อ่ะมันดีกว่าน้ำมันแปรรูปจากน้ำมันพืชอยู่แล้วซึ่งเขาใช้น้ำมันพืชเลยมันหนักกับร่างกายมากมันคือของแปรรูปโดยตรงเลยซึ่งแต่สุดท้ายแล้วไขมันอ่ะมันจะมีแคลเท่ากันไม่ว่าจะเป็นไขมันวัวไขมันหมูไขมันพืชอ่ะคือให้แคลอรี่เท่ากันแต่การสะสมในร่างกายไม่เหมือนกัน Bro, I need to take a class from Lookmhee, bro, because she really got me intrigued with this stuff she's talking about with the food. Like she's very knowledgeable. ร่างกายตัวเองมันคือความสุขบางทีเราอยากตื่นกินหม่าล่าฉันก็ต้องกินหม่าล่าวันเนี้ยแต่ไม่ได้กินทุกวันกินเป็นทุกมื้อ Yeah, just don't do everything in ความ moderation. สุขบ้างดีกว่าวันนี้อยากถามโจทย์นี้เลยน่าสนใจวันนี้ความสุขของเราตื่นมาแล้วความสุขเราคืออะไรเอาแต่ละคน ของหมีอ่ะตื่นเช้ามาวันนี้เหรอ เอาวันนี้อันง่ายๆเลยนะบางทีจะหงุดหงิดนู่นนี่นั่นใช่ไหมตอนเช้าแต่บางทีแต่งหน้าเสร็จส่องกระจกสวยนี่ว่ะ I know that's right. She said I look in the mirror and be like, girl, you look good. Now, I'm not going to hold you. That will make my day too. When I wake up in the morning, you know what I'm saying? I still got my dread cap on and everything like that. And then I get in the shower, do all my morning routine, hygiene stuff. And then I finally put my clothes on and I look at myself in the mirror and I'll be like, shit. Put that shit out. Yeah. So I 100% that right there. That's actually why they tell you if you're depressed, the best thing you can do is just get up, take a shower, and get dressed. You don't even have to go nowhere. You don't got to leave your house. You don't even got to turn the lights on. Just get in the shower. Believe it or not, getting up and getting in the shower does something chemically to your brain. And then put your clothes on. Even if you feel like you want to get back into bed, just get up and do that. You'll be surprised how it'll change your mood. When I was going through my depression, I read that somewhere or saw it somewhere and I started doing that, and believe it or not, the small gesture of just getting up and turning on that shower water and forcing myself to get out that bed, I'm telling bed rot. They call it don't let that bed rot get you. Cause that really feeds your depression. So they were like, get up, take a shower, you know what I'm saying, and put some clothes on, different clothes than what you had on when you was in the bed, even if it's just something that lounge around the house in, just do that. You know what I'm saying? Soอันที่ผ่านมาวันก่อนเลยหงุดหงิดมากเหยียบฉี่หมาที่บ้านหงุดหงิดกางเกงเลยเพิ่งแต่งตัวเสร็จพอขึ้นไปแต่งหน้าต่อมันจะไม่หงุดหงิดเลยเราก็สวยนี่วะ that's it. ไม่ชอบใช่คือแบบหาความสุขจากตัวเองหรืออะไรโง่ก็ดีนะเหมือนมีวันหนึ่งตื่นเช้ามาอยู่บ้านเบื่อมากวันนี้ไม่มีงานขึ้นไปตากผ้ากำลังแขวนผ้าเสร็จเฮ้ยวันนี้อากาศดีอ่ะเหมาะกับการตากผ้าเนี่ยเหมาะกับการซักผ้าเนี่ยแล้วยิ้มอยู่คนเดียวด้วยกลัวข้างบ้านเห็นพอยืนตากผ้าก็แบบเนี้ยมันคือความสุขจากเรื่องเล็กๆจริงๆนะช่วงนี้รู้สึกแบบมีอะไรกับความสุขเล็กๆน้อยๆแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยทุกอย่างเลยอย่างแบบจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แบบใส่ชุดนอนน่ารักแค่เนี้ยหนูก็แฮปปี้มากแล้วแบบถ้าอย่างวันนี้เลยตื่นมาแบบมีกาแฟกินเลยอันนี้คือแบบแฮปปี้มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบตื่นมาแล้วได้กิน
อะไรเลยคือแฮปปี้ พี่เตยอยากให้พูดถึงกันและกัน I want you to talk about each other at age ไม่รู้ 60. ว่าวันนั้นน่ะจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่รู้ไม่ต้องคิดแค่ Oh, that's this gonna be interesting. Just think about today, talking about each other person at age 60 for a bit. Interesting. ว่าวันเนี้ยจะพูดถึงอีกคน I can't wait to hear the answers ให้ to แต่ this. ละคนฟังหน่อย ซอน60เหรอของซอนเนอะหมีขอนึกภาพก่อนนะหมีจะได้พูดถูก I'm so glad I watched this. This was such a great น่าจะ interview. อาจจะอยู่บ้าน If you want to call it that, it's just really like a conversation. เลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง TEAYII หรือว่า suck. ถ้าในภาพหัวมีคอนคงแบบเซเทอร์ดาวแล้วก็ So she be settled down and happy. ตอนวันนั้นอาจจะก็คงคอนแทคกันอยู่แล้วเนาะอาจจะเป็นยายแก่ที่นั่งโทรหากันแล้วบ่นกัน Call each other คน complain นี้ต้องเป็นคนฟีลแบบเฮ้ยวันนี้ถ้ามีแบบมีหมาต้องบ่นว่าหมาแบบอย่างนู้นอย่างนี้แน่นอนอะไรเงี้ยหมีก็จะบอกว่าแบบคอนเก่งมากเลยค่ะที่แบบโอ้โหผ่านอะไรกับมีมาตั้งเยอะตั้งแต่เริ่มเข้าการแสดงแล้วเริ่มดังมาด้วยกันหรือว่าแบบคนรู้จักมาด้วยกันแล้วรู้สึกว่าวันนั้นมีอยากให้เขาขอบคุณตัวเองที่มีบ้านปลายชีวิตที่แบบที่พอใจมีหวังว่าให้เขามีความสุขแล้วนะวันนั้นมีทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วก็อยากให้ I เขา want her to appreciate herself a lot, be with her mom, with her siblings the way she wants to อยู่ be. กับแม่อยู่กับพี่อยู่กับน้องแบบที่เขาอยากให้เป็นแล้ว So she does have siblings. ขอบคุณเขาที่ And thank her for starting เริ่ with มมาด้ว me. ยกันกับหมี จับมือได้จับมือได้ แล้วก็ขอบคุณเขาที่ไปด้วยกันกับหมีตลอดค่ะแล้วก็เราวันนั้นเราจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีเหมือนกัน We'll still be good partners, old ladies complaining together. จริง คือนะเคยเจอคลิปติ๊กต็อกอันนึงที่แบบเป็นแบบคนแบบมีอายุคนแก่อะแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าเคยส่งให้หมีเลยว่าแบบวันนึงจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆหรือว่าแบบอาจจะยังแต่งหน้าสวยอยู่อะไรเงี้ยฟิลนั้นใช่ถ้าของหมีน่าก็รู้สึกว่าแบบตอนอายุ60แบบน่าก็ Okay, Sonya. So Sonya's like, before I tell you how I feel about you, let me let you know we ain't gonna be set. So you know why Sonya said that, right? Because Lookmhee was basically like, you're gonna be settled down, and I know we're gonna still be talking and calling each other every day and everything like that. Lookmhee was trying to play it off like, you know, like they will still be like in contact type stuff, you know what I mean? But they may not necessarily be like on the phone with each other or seeing each other every day type stuff. Sonya was like, bro, we're gonna be traveling as old people together. I know. She said, you ain't getting rid of me. You ain't getting sound like Joby when I told him I keep telling him, I was like, I'm trying to get rid of you. He was like, I ain't going nowhere, always threatening me with his friendship. She seemed Sonya the same way, bro. She like, I ain't going nowhere. I ain't going nowhere. ก็คงจะถ้าไม่ได้เจอกันมานานแล้วแบบกลับมาเจอกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็คงจะแบบดีใจกับหมีเพราะว่ามั่นใจมากว่าหมีจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่หมีอยากทำอะไรแบบหมีเป็นคนที่มั่นใจอะว่าแบบถ้าเขาตั้งใจทำแล้วเขาจะทำให้ได้ Sonya getting หรือว่า emotional. จะไปอยู่ Did you บ้า see น it? ที่แบบว่ามีกิจกรรมให้เขาทำในบ้านอะแบบจะมีแม่น้ำมีแบบต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรของเขาอะที่แบบชีวิตแบบเรียบง่ายที่แบบว่าเราอยากจะเป็นอะไรแล้วมั่นใจแบบค่อนข้างมั่นใจเกินล้านว่าแบบหมีในอายุ60จะต้องเป็นแบบที่หมีอยากเป็นแน่นอนเลยถึง อุ่นจังเลยอ่ะคู่เนี้ย This couple is so warm, safe, and very warm. น้ำตาอยู่ตรงนี้มันสั่นอยู่ Tears are right here. I'm shaking. See, that's what I'm trying, bro. Like this is that's crazy. They very much, man, they love each other. Like Sonya was holding back tears when Lookmhee was talking about her, and then she started getting ready to cry again when she was talking about Lookmhee. Like yeah, exactly, Trojan. She started getting emotional when Lookmhee was talking. Sonya, like they really they hold each other in high regard. I love that. Look at where I paused it at. 42-22. Now remember, if you've been paying attention, the first angel number I ever saw in association with Lookmhee and Sonya, which I thought was weird, was the number 4. Just by itself. It wasn't 44, it wasn't 444. Although I have seen 444 with them, it was just 4. That's what I started seeing. And y'all already know 222 or just 22 in general is my number. So like that pause is wild. 42-22 is wild. That's pretty wild. เพื่อจะทำเหมือนคัดการแสดง
เคยเป็นครูสอนการแสดงนะคะ โอ้ว้าว ขอทำวันหนึ่งกับคุณนี้อยากให้นั่งหันหน้า Oh, that's why. That makes sense. TEAYII used to be an acting coach, so she be putting them through like work. She be basically putting them through workshops, and we already know them workshops in Thailand are basically couples counseling. Like, you know what I mean? Like, that's basically couples counseling. ก็เดี๋ยวจะให้โจทย์ She said, I want y'all to face each other. นี่ครูสอนกัน Oh, they definitely finna cry. They can't. They you know that y'all have you noticed that they can't hold eye contact for very long without getting emotional with each other? พูดจริง เอาง่ายๆไม่ต้องนานก็ได้ไม่ใช่ไม่นานไม่เกี่ยวกับนานไม่ต้องยากเอาแค่ว่าขึ้นต้นประโยคนะคะ Start with the phrase thank you for. ค่ะเป็นไงเหมือนขายการแสดงปะล่ะบอกแล้วเป็นครูจริงๆไม่เชื่ออีก She said, ขายการแสดงปะล่ะบอกแล้วเป็นครู she said, told you I was really acting because you didn't believe me. ขอบคุณนะที่นะ ค่ะ อ่ะ แล้วก็คือเติม แล้วก็มองตากัน หรือถ้า energy เรารู้สึกว่าอยากจับมือจับได้ So let your body relax completely and just do what you feel. ถึงขั้นว่า Oh, this one is finna get good, y'all. Hold on, let me get this because hold on. ไม่ห่างแต่ขออย่างหนึ่ง eye focus นะคะ เป็นการมาเรียน acting ในรอบแบบหลายปีอ่ะขอบคุณนะที่เข้าใจกัน ขอบคุณนะที่วันนี้เป็นหมี Already, Sonya, I can't do this. I'm not finna look. We are not you. That's right. You keep the meme mug. I'm not gonna cry. I'm a thug, right? I'm a gangster, so I'm not gonna cry. You a thug. You a gangster. You not gonna cry. All right, cool. ขอบคุณนะที่วันนี้เป็นหมี ขอบคุณนะที่วันนี้เป็นซอนเหมือนกัน Why is there so much raw emotion behind them? ขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆกัน There is so much raw emotion behind their friendship and their love for each other. ขอบคุณนะที่คอยถามความรู้สึกกัน Jesus. I mean, leaking. ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันนะ ขอบคุณนะที่ยอมเปิดใจตั้งแต่วันนั้น ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ขอบคุณนะที่ยังสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณที่ไม่เคยหันหลังให้เลย ขอบคุณนะที่สอนเก่งขนาดนี้ ขอบคุณที่ซัพพอร์ตไม่ว่าจะทำอะไร ก็ตามในชีวิต ขอบคุณนะที่เราพูดกันว่า เราจะไม่ทิ้งกัน ขอบคุณหมีที่ทำให้ซาร่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกเรื่องจริงจริง ขอบคุณสัญญาเหมือนกัน ที่มีรู้สึกว่าบางทีมีแบบไม่ได้อยากแบบทำตัวเองให้ดีขนาดนี้แต่มีรู้สึกว่าการที่มีซอนมันแบบมันต้องไปด้วยกันนะถ้าเราแย่เราแย่ด้วยกันแต่ถ้าเราดีเราดีด้วยกันขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดี ขอบคุณนะที่รักกันไปนานๆด้วยไปนานๆด้วยคุณนะที่รักกัน
Did she say ขอบ Tita? คุณนะ ที่รักกัน I know Rockets รัก love กัน you, ไปนานๆด้วย but did she say Tita? แง่แง่แง่เก่งมาก Wow, I didn't want to even speak during because this was so just. This was very. ที่มีเรื่องหลายๆแย่ๆเข้ามาทำให้รู้ว่า เรารักกันมากขึ้นไปอีกได้ด้วยขอบคุณนะที่มารายการพี่ขอบคุณนะที่มารายการพี่ขอบคุณมาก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 แล้วจบเทปนี้ด้วยกันเหลืออะไรอ่ะนิดนึงอ่ะ Child. In this context, it means for loving. Okay, thank you. Oh my gosh, man, like that. Oh, you said it's like staring at the sun. Man, what? That was intense, bro. Like, I didn't want to speak because it was like so palpable. Like, I'm having a delayed reaction. Woof. They love each other. I mean, that shit felt so like, I felt like it washed over me like a wave. Like, my God. Like, bruh, oh my gosh. Like that. Yup. Man, that washed over me like a wave. It hit, I had like a delayed reaction to it, but it's like, I just, like, like, they were like pouring. There's so much, I saw it even earlier in the interview. It seemed like Sonya was already had a lot of raw emotion, but there just seems to be a lot of love behind what they do for each other and how they speak to each other. There's so much, just like I said, raw emotion behind everything they do for and with each other. It's just, it's like staring at the sun. Who said that? That was the perfect way to say it. It was just like, it's like staring at the sun. ท้ายแล้วนะคะ The way she's wiping her tears. อีกคำช่างมันไว้เทปหน้าแล้วกันเผื่อมาอัปเดตใหม่ She said another word and wait for the next ขอบคุณ time. ก่อนพอรู้สึกว่า Thank each other energy face to คู่เนี้ย face, yes. ขอบคุณกันควรได้ขอบคุณซึ่งหน้ากันละกัน เพราะว่าพี่จะเห็นความอุ่นนะแล้ววันนี้ขอบคุณมากที่มาเตยี่ทอง thank you นะขอบคุณมากนะ Wow, ดีใจ man. มากเหมือนกันขอบคุณมากเราทำเดอร์ตี้เลยก็บอกแล้วว่าครูสอนการแสดง Yeah, man. Whew. I'm sold, bruh. ไม่เชื่ออีกเป็นทุกอย่าง Wow. I'm so glad I watched that, y'all. I know I've been putting it off for a long time, but that's because I knew it was going to be long. I wanted to react to it when I knew I could give it the right kind of energy and appreciate it. Wow. That was a great bookend. That was a great way to close out this live. That was so deep. I cannot wait to post that as an individual reaction.